Wsnos yma, Rhys Mwyn sy'n dilyn ôl troed Darwin ger Dinbych. Lisa Gwilym sy'n tyrchu drwy gasgliad o fath o dynnau. Wow. A chysylltiad castell y fenni gyda charreg ar y mynydd du. Be o straeon mawr 2011 sgwni? Tynged yr Ewroson, yr Arab Spring, pwyra deddfu i gynulliad Cymru. Ond be oedd y stori fawr yn 1617? Wel, yma yng Nghaerdydd mi ddigwyddodd rhywbeth dirdynol. Rhywbeth nath atgyfnerthu cred y dyn cyffredin yng ngallu dinistriol a didrigaredd Duw. Erbyn y canol oesoedd, roedd Caerdydd wedi tyfu'n dref nodedig. Yn 1580, clodforodd Rhys Meirig ei strydoedd llydan a'i hadeiladau braf, gan nodi nad oedd lle i lawer mwy o adeiladau oedd i fewn i furiau'r dre. Ond mae map John Speed o 1610 yn awgrymu i bod hi wedi crebachu yn sylweddol, gyda'r rhan fwyaf o'r tir wedi ei neilltuo i erddi neu wynllanoedd. Gerddi oedd wedi ei gorchuddio 2 mlynedd ynghynt gyda dŵr y môr. Achos dyna ddigwyddodd yn 1617, mi gafodd Caerdydd i tharo gan be da ni'n alw heddiw ma'n tsunami. Rwan, heddiw ma' na forglawdd modern i lawr yn y bae, ond oedd hwnnw ddim yna 4 canrif yn ôl. Dychmygwch wan, y don ma'n dod i fyny'r afon ffordd hyn ac yn gorlifo i glannau ac yn sgipo i mewn drwy'r dre. Mi oedd mur y dre yn arfer rhedag ar hyd yr afon. Ond ar fap Speed, da ni'n gweld fod y mur hwnnw wedi diflannu'n llwyr, o bosib o ganlyniad i'r don. Ond prin ydy'r cofnodion ysgrifenedig sy'n crybwyll y drychineb. Ond mi o' na bethau fel hyn. Pamfflad di hon o 1617 yn adrodd hanes o drychineb. A mae yna lyniau hefyd. Tybed os mae pamffledi fel hyn oedd cyn deidiau'r wasg boblogaidd? Wel, dyna di'r cwestiwn dwi'n mynd i drio atab. O fewn y bamffled, mae yna sôn am 26 plwy gafodd ei boddi. All spoiled by the grievous and lamentable fury of the waters. Cyn mynd ymlaen wedyn i gymharu'r drychineb gyda'r diliw Beiblaidd. We see that Almighty God, being moved into wrath by their enormous vices, sent a flood upon them and swept them away from the face of the earth like dung and excrements. Fawr o drigarad yn fanna. Yng nghanolfan sgolar, adran arbenigol o fewn llyfrgell Brifysgol Caerdydd, mae yna gasgliadau archifol hynod iawn yn cael eu cadw. O lyfrau teithio prin i fapia ac argraffiadau crefyddol, mae nefoedd i unrhyw lyfrgarwr gwerth ei halen. Felly o un llyfrgarwr i lyfrgarwr arall, yr athro Wyn James. Wel, dyma sy'n dod â fi yma heddiw yma, Wyn. Y bamffled yma am y tsunami. Faint o boblogaidd oedd pamffledi fel hyn yn y cyfnod? Wel, o'n nhw'n byd boblogaidd a gweud y gwir, ynddo? Oedd na filoedd o hwnnw'n cael eu cynhyrchu yn Lloegr ac yn Llundain ar arbennig. Hynny yw, dwch chi yn y cyfnod yma ddim yn cael argraffu yn swyddogol yn gyfreithlon yng Nghymru. A newyddion neu straeon penodol fel hyn oedd yn bob un yn nhw? Na, oedd na lawer ohonyn nhw yn dod i'r categori yna, ynddo fe, pethau anghyffredin. A mae gyda chi faled yr enghraifft yn y Gymraeg eich nes ymlaen yn sôn am ryw fenyw o Sir Fynwy digwydd bod yn geni plentyn trwy bogel, rhyw bethau anghyffredin hollol yn denu sylw. Ond roedd na bynciau eraill, roedd na bynciau ddysgol, a hefyd llawer iawn o bamffledi a llyfrau'r cyfnod yma yn rhai crefyddol. A mae'n wir am y bamffled arbennig yma. Mae hanner y bamffled mewn gwirionedd yn un sydd yn sôn am y ffordd mae Duw wedi creu'r byd, y ffordd mae Duw wedi cwympo i bechod, fel mae yna gosb yn dod, ac fel mae Diliw Noa ac yn y blaen. Felly, Wyn, pryd ddechreuwyd cynhyrchu pamffledi fel hyn yn y Gymraeg ar gyfer marchnad yng Nghymru? Wel, mewn gwirionedd, mae'n dechrau o ddifri yn ail hanner yr ar ganrif 15 o'r 1680 ymlaen y fras. Be sy'n digwydd, mae dyn o'r Thomas Jones o Gorwen yn symud i Llundain tuag adeg cythryblus iawn hanes Llundain, wrth gwrs, adeg y pla mawr, adeg y tân mawr. Ac ar ôl hynny, mae yn sefydlu ar graffwasg i hunan, ac mae'n dechrau cynhyrchu beth sy'n cael ei alw'n almanacia. Mae yna rai enghreifftiau nhw fan hyn, dyma un er enghraifft
ganddo fe 1699 yw'r un yma. Mae gyda chi rester o ddyddiau y flwyddyn a pryd mae'r haul yn machlud, ble mae'r ffeiriau I gyd. Fe gewch chi fe'n restru 10 ar 20 o afiechydon oedd e wedi dioddau ohonyn nhw. Dipyn o hypochondriac. Dipyn o hypochondriac. Ond fodd y pamffledi bach mae'n werthfawr iawn wrth gwrs ar yr aelwyd os ych chi eisiau cadw trac ar pryd oedd y ffair nesaf yn y pentref. A sôn am ffeiriau, yn nes ymlaen mae'r baledwyr ymwneud o gwmpas yn gwerthu I baledu mewn ffeiriau yn y cymoedd diwydiannol, de. O'n sicr, ie. So pryd mae hynny'n dechrau. Yng Nghynffon, hein lle yr almanacau yma? Mewn gwirionedd, ie, achos mae erbyn 1695, mae yna llacio ar y reoli ynglyn ag argraffu, a mae'r caniatau argraffu mewn mannau eraill. Ac yr oedd y baledwyr yma yn gwerthu wrth y miloedd, ynddo? Ac o'n nhw, a'i cynnyrch gyda nhw hefyd, o'n nhw yn eu hetiau nhw. Yn bandiau hetiau nhw, yn eu pocedi nhw, oedd rhai a rhaffau wedi pegio y beledu ar y rhaffau, a yw pob ffordd posib o arddangos a gwerthu y deunydd yma, achos oedd e'n dod â tipyn o arian iddyn nhw. Felly y pamffledi yma, efo'i lluniau trawiadol a'i straeon gafaelgar, wedyn yr almanaciau yma, wedyn y baledi, ydy o'n deg I ddeud, mae hein ydy gwreiddyn y wasg boblogaidd heddiw. Yn bendant iawn dwi'n credu. Be sy'n digwydd, wrth gwrs, yn y bedwaredd ganrif ar 15, fel mae'r wasg papurau newydd yn mynd ar gynnydd, mae'r math yma o daflenni yr almanaci a'r baledu, maen nhw'n diflannu mewn ffordd, maen nhw'n cael eu disodli gan y papur newydd. Ac yn wir na, I chi'n hollol iawn, dyma mewn ffordd yw y syn a'r mira yr ail ganrif ar 15, ynddo fe? Wel, ar y nodyn sensationalist yna, Wyn, dwi'n meddwl bod hwnna lle taclus iawn I orffan y sgwrs. Diolch yn fawr iawn I chi. Diolch yn fawr I chi. Yn aml iawn mi ffeindiwch chi, os di rhywun yn gwisgo bathodyn, mae'r person hwnnw neu honno yn gwneud gysodiad. Mae gwisgo nhw yn gallu bod yn ffordd o ddatgan i'r byd heb orfod gweiddi yn rhy uchel I ba gredog gwleidyddol da chi'n ymlymu ati neu I ba lwyth cymdeithasol da chi'n perthyn iddi. Yn syml iawn, maen nhw'n gallu bod yn ddrych ar bwy yn union yda ni. Ac un sydd wedi bod yn eu casglu nhw ers dyddiau ieuenctid ydy Rhodri ap Dyfrig o Aberystwyth. Hi Rhodri! Hi Elisa, ti'n oce? Ti'n fewn? Rhodri, allai'm disgwyl I weld y casgliad I o fath y dyna. Braf gweld bod ti dal I wisgo nhw hefyd? Ie, nes I gael hwn tair wythnos nôl. A ni'n cymryd rhan mewn photomarathon oedd yn digwydd yn Aberystwyth. O pawb oedd yn cymryd rhan yn cael bathodyn. Felly bathodyn newydd gen ti fanna? Ie. Lle mae'r hen rei? Draw fan hyn. Ie, hwn di'r y bocs llawr y fathod yna. So mae'r bocs rhy mor hed ar y fathod yna. Eis lawr? Ie, Dani. Gan I weld nhw ta? Faint sgyn ti gyd? Mae'n siŵr fod, dwi'n bod, y cant yna I gyd, sy'n I ddeud. So sialaeth i'r chwith. Heddwch. O ti'n blentyn gwleidyddol? Oedden ni'n deulu eitha gwleidyddol, rili, ac oedden ni'n pigo fyny bathod yna I bob man o'n i'n mynd. Ac dwi'n rhywbeth, dwi'n reit falch o'n efo dal I fod. Thatcher? Thatcher allan o Gymru. Spondonics. Ie. So mae'r bethau, mae'r gymysgedd oes, so mae gen ti'r bethau gwleidyddol ma o'n i'n pigo fyny, ond mae'na llwyth o bethau plentyndod hefyd yna. Digwyddiadau o'n i'n mynd gyda nhw. Ie, amdani. Gwna di, reit hyd yna. Waw. O, Rodri, dwi'n mor gen fi gynnes. Rhain di rhai ar hoff rai sgynna I, sef gwylwerin geltaidd Dolgella. Iawn. Oedd rhywbeth oedd dad a pobl eraill yn rhan ohono fo pan o'n i'n fach iawn. Wel, yn 80, o'n i'n 2 oed, so o'n i'n mynd i'r garafan oedd gen nhw'n gwerthu cynna ar sgwar Dolgella. Ac o'n i'n ista fanna, ac oedden nhw'n rhoi'r bathod yna yma. Felly, dwi'm yn gwybod, os mae yna rhai o'r rhain dal I fodoli gen unrhyw un arall. Maen nhw jyst yn dod â atgofion nhw. Maen nhw rhai pethau fel, dwi'm yn gwybod, Lombard ar ei Sir Ali 1985. A oedd y rali'n dod I Ddolgella i'r mart lle oedd dad yn gweithio. Dyn o'n i'n codi am fatha 5 gloch bora a mynd I weld yr cei rali gwmpas. Mae hwnna'n rhywbeth sy'n syth wedi dod â'r atgof yna nôl I fi wan. Mae o'n dangos rhywbeth I ni am dy deulu yn ogystal â rhywbeth amdano ti fel person. Yndi, achos pan ti'n blentyn, ti'n mynd lle mae'r deulu mynd a ti'n dweud.
So, mae hwn yn fath wel, o'r undeb Sofietaidd yn dwyran yr Almaen. Nes i bigo hwn fyny pan nes i ar daith ysgol i Berlin. A wedyn, mae'n dechrau adlewyrchu rhai o yn ddiddordebau un bersonol a llefydd o'n i wedi mynd ar ben fy hun yn hytrach na'n heili, felly. A mae yna fath o dyna cerddorol yma. Guns N' Roses. Oedd hwnna yn un o'r hoff fath o dyna pan o'n i'n iau. Ac oedd hwnna, nath o neud tylle yn y siwmper ysgol i, achos oedd o mor drwm. Ond o'n i wir licio Guns N' Roses, ac o'n i'n licio bod yna benglogau yn efo rhywbeth gwirion fel so. A mae rhain o'n berthnasol hyd heddiw yn does? Dim sianel, dim trwydded. Ie. Mae'n ddoniol sut mae pethau yn dod yn ôl. Ac mae'n siŵr, os ti'n sbio ar hwnna yn y 90au, ti'n meddwl, wel, mae hwnna'n hen ffasiwn, dydy. Ond erbyn hyn, mae o'n berthnasol unwaith eto. Ti o fyna adfywiad i bod yn ddiweddar hefyd, achos ni'n sôn, mae gen ti bathodyn yr eco goch fel fi. Mae'n od yn dweud, dwi'n meddwl falle yn y ddegawd diwetha, neu oli yn y 5 mlynedd diwetha, mae yna rhyw fath o adfywiad mewn bath yna, mewn gwisgo nhw ti'n gweld mwy o gwmpas y lle, na fysa ti yn y 90au, lle oedd o ddim rili'n falle'n ffasiynol i wisgo nhw. Dim ond yn ddiweddar eto falle, dwi wedi dechrau pigo fyny am felly rwan bod pobl yn dechrau rhoi nhw allan eto, i hyrwyddo pethau maen nhw'n gwneud. Roderick, diolch yn fawr iawn ti am rannu dy gasgliad. Dwi wir di mwynhau. Ond ti'n be, mi ydw i bach yn trist, achos o gennau gasgliad eitha tebyg. Ond rwy'n ddeufis yn ôl nes i gael gwared o'n nhw. Felly, ti'n gwerthu hein, o gyd? Na, sori. Clatter, ym Mhywys. Ar yr olwg gyntaf, sa'ch chi'n meddwl na enw Cymraeg, dio, wedi cael ei Saesnigo, fysach, ond dim dyna diolwch. Achos yn 1836, mae yna gofnod o enw'r lle yma fel Clattergate. A mae hwnnw yn cyfeirio at y sŵn oedd y gat ar y dollborth yn neud wrth agor a chau, ac ysgwydd yn y gwynt am hwnni, de. Clatter, dyna fo, yn digon syml. Ym mis Awst 1831, teithiodd ceffyl y choets i fyny'r A5 newydd o'r Ymwythig i gyfeiriad Gogledd Cymru. Mewn un set oedd yr athro Adam Sedgwick o Brifysgol Caergrawnt ac yn eistedd gyda fo un o'i fyfyrwyr disgleiriaf Charles Darwin. Sedgwick fathodd y term Cambriaidd i ddisgrifio cyfnodau deiregol penodol, sy'n talu ryw rogaeth wedyn i'r ffaith mae yma yng Ngogledd Cymru nath o'i ganfyddiadau. Ar Awst y 7, trydio fewn i'r daith, mi gyrhaeddon nhw dred Dinbych. Wrth i'r ddau ymgynnull gyda'r nos dan olau canwyll i drafod darganfyddiadau deiregol cyffroes y diwrnod, llwyddodd Sedgwick i danio brwdfrydedd y Charles Darwin ifanc yn y Iarreg Gogledd Cymru. Ar yr wythfed, cychwynnodd y ddau o Ddinbych i gyfeiriad Abergele, a heddiw dwi am ddilyn ôl i troed nhw. Achos ar droed gyda map y chwmpawd y gwnaeth Darwin y Sedgwick y rhan fwyaf teithio nôl y sôn. Mae'n anodd bod yn hollol sicr os mai dyma oedd union lwybr y daith. Mae yna anghysyndera mawr rhwng tystiolaeth y dyddiaduron ac yna'n ddiweddarach hunan gofiant Darwin ei hun, gyhoeddwyd 56 o flynyddoedd wedi'r daith. I ddechrau fe, mae cerdded o Ddinbych i Abergele mewn diwrnod yn swnio'n dipyn o gamp i mi. Ond pwy a wyr, ella bod cyffro a brwdfrydedd dau ddeiaregydd allan yn y maes yn ddigon o sgogiad i'r coesa. Rhag i mi golli'n ffordd, dwi wedi recriwtio hanesydd lleol Meirig Lloyd Davies, sy'n adnabod yr ardal yn dda. Ie, dyna fo. Pan gyrhaeddodd y ddau ddeiaregwr cefniriadog, chwiliom o gyfau oedden nhw. O gyfau fyddai yn y pen draw yn ddylanwad ar ddamcaniaethau newydd Darwin. Damcaniaethau fyddai'n ei ymbellhau o feddylfryd creadyddion fel Sedgwick. O, dyma ni wedi cyrraedd, fel ti'n gweld, yr ogof yn ei gogoniant.
A mae rhywun yn dychmygu rwan Sedgwick a Darwin yn cyrraedd fan hyn. Wel, dycha. A be oedd o'i blaen nhw? Gwych, ynddo. Ie. Be fe o'n mynd i arganfod? Be sy'n yma fewn yn yr ogof hynafol yma? Mewn i Dyna fo, gydol, awn ni ie. gael gweld be oedd nhw wedi cael hyd i. Yn ystod y 4th ganrif ar 15, dechreuodd gwyddonwyr ddangos mwy o ddiddordeb mewn ogofau. Chwilio oedden nhw am ffynonella i ddarganfod tystiolaeth newydd o bresenoldeb anifeiliad a phobl o gyfnodau cyn hanes. Roedd ogofau cefn felly uwchben dyffryn rhewlifol elwi a ffurfwyd dros 250,000 o flynyddoedd yn ôl yn hynod atyniadol. O rwan, da ni sôn am Sedgwick a Darwin yn dod yma ac yn gwneud darganfyddiadau. Ond be yn union maen nhw'n cael hyd iddo fo? Pa esgyn nhw? Wel, yr esgyn yr rhinoceros yma ydy'r un pwysig maen nhw'n deud. Yn y llawr, o dan i traed nhw. Da ni'n gwybod lle, wrth reswm yma, mae'n gymaint amser di mynd, ond o'n nhw'n cael hyd i esgyrn, y dynol, fe ni'n digwydd bod. Ac wrth gwrs rwan, da ni'n bell i mewn yn yr ogof, a mae'n debyg mae byw yng ngheg yr ogof bydde pobl yn de. Ie, dyna... Sut bod ni'n cael olion i mewn mor ddwfn? Wel, mae hynny ddiddorol, pen ddoth y llif rhew, dda'r abwnio bob dim i mewn, o'r geg i mewn, a dyna sut bod o yma, de. Ond wrth reswm yma, mae o di flannu rhan fwyaf. Ydy. Dim mae hynna'n golygu, wrth gwrs, bod y darganfyddiadau ddim yn ei lle gwreiddiol yn dydy. Ydy'n hollol. Dydy o ddim lle ddyn nhw'n byw. Maen nhw'n gofod gweithio ar hynny wedyn, lle fasa nhw, oddi allan yn de. A da ni'n siŵr am beth sydd wedi digwydd i y pethau mae Darwin yn ddarganfod. Be di hanes rwy'n ni? Wel, dyna sy'n dris, maen nhw wedi mynd ar goll dros y blynyddoedd. Wrach bod pobl yn meddwl, bod nhw'n byd iddyn nhw, ond heddiw, da ni'n gwybod mor bwysig fasa nhw wedi cael eu cadw yn de. Achos mae'r stori daith o Ogledd Cymru yn swnio'n bytiog ar y decad. Rwy'n yn siŵr os oedd Sedgwick a Darwin hefo'i gilydd yn ddyddiol, ta cyfarfod diwedd y nos. Perffaith wir, yn Glasgoed sy'n nes i fyny y ffordd, ddaru nhw rhain dweud bod nhw wedi gwahanu. Ond mae'n eraill yn dweud mae yma, ddaru y ddau ddod efo'i gilydd, sydd yn ddiddorol iawn, de. Dim yna gwestiwn, wrth gwrs, os oedd y ddau yma, neu un yma. Ie, hollol. Mae rai bod yna un yma, wrth gwrs. Wel, oedd. Ond i feddwl bod be nhw ddarganfod sy'n bwysig. Ie, yn union. I have never ceased to be thankful for that short tour in Wales, medde Darwin. Mai anelwig ydy manylion ymweliad y ddau ar ardal yma, mae un peth yn sicr. I ddaeareg Ogledd Cymru ddylanwadu ar ddehongliad Darwin o ddaeareg De America yn ystod ei fordaeth ar yr HMS Beagle. Y fordaeth gyfrannodd mor sylweddol tuag at ei gyhoeddiad dirdynol on the origin of species. Llyfr gafodd ei wawdio ar y pryd, ond wrth gwrs fu mor chwildroadol. A beth am yr athro Sedgwick? Dyma ddarn o lythyr sgwennodd Sedgwick at ei gyn fyfyriwr yn dilyn cyhoeddi'r llyfr yna. I've read your book with more pain than pleasure. Parts of it I admired greatly. Parts I laughed till my sides were almost sore. Other parts I read with absolute sorrow, because I think them utterly false and grievously mischievous. Ydy, mae hanes yn gallu bod yn greulon iawn weithiau. Fy enw i yw Frank Olding, a fi yw swyddog treftadaeth Cyngor Blaen y Gwent. Dwi wedi dod â chi i Gastell y Fenni, un o'r cestell mwyaf arwyddocaol yng Nghymru, ac mae dylanwad y Normaniaid yn drwm ar dirwedd Cymru, yn arbennig felly yma yng Ngwent, lle mae mwy o cestell i bob milltir sgwâr nag un man arall ym Mhrydain. Erbyn 1136, i bob pwrpas roedd Cymru wedi choncro a'i goresgyn. Ond yna, digwyddodd rhywbeth chwyldroadol. Mae'r stori yma yn dechrau gyda Richard de Clare, un o arglwyddi mwyaf cyfoethog a phwerus y Normaniaid. Roedd e'n aros yma, ar ei ffordd yn ôl i'w diroedd yng Ngheredigion. Ond, i gyrraedd y gorllewin, roedd rhaid iddo deithio trwy gymoedd cul a choediog y mynydd du. Wrth gyrraedd coed grwynau yng nghanol y mynydd du, dyma Richard de Clare yn anfon ei filwyr profiadol yn ôl i'r Fenni. Doedd dim o'i hangen nhw, medde fe.
Ond, roedd tywysogion Gwent Uwchcoed, Morgan ac Iorwerth a Bowain wedi clywed am daith de Clare trwy'r mynydd du. Casglen nhw i milwyr a'i dilynwyr a dod yma i guddio yn y coed ag aros eu cyfle. Wrth i'r Normaniaid ymlwybron am ddennol trwy'r goedwig, dyma'r Cymru yn rhithro mas o'i cyfrannau ac ymosod yn ffyrnig ar ei gelynion. Lladdwyd de Clare a'i holl osgor. Roedd y Gwenhwys, gwir Gwent, wedi taro'n ôl. O fewn dyddiau, roedd rhannau helaeth o Cymru wedi codi yn erbyn y Normaniaid. A denillodd Morgan ag Iorwerth ei holl diroedd yng Ngwent, ac fe darodd gwrthryfeloedd tebyg mas ar hyd y de. Roedd buddugoliaeth leol Morgan ag Iorwerth wedi sbardino gwrthryfel cenedlaethol a ddinistriodd rym y Normaniaid yng Nghymru am genedlaethau. Dyma'r ffwddog, mynydd uwch ben coed grwynau yn y mynydd du. A dyma lle mae'r stori yn dod i ben, oherwydd i goffau o'i buddugoliaeth ysgubol dros y Normaniaid, fe gododd Morgan a Iorwerth gofeb. A dyma hi. Yr enw lleol arni yw Dialgareg, a mae wedi sefyll yma ers 900 mlynedd. Nid hwn yw'r diwrnod gorau i'w gweld i, ond i fi, mae'n gofeb teilwng i o'r hydru'r Gwenwys, gwir Gwent, mor bell yn ôl. Ac, fel y dwedon nhw, yn ddarn bach o hanes. Wsos dwytha, mi ofynis i chi be di hwn, crair o amgueddfa werin Sain Ffagan. Ffon gleddyf ydy'r atab, ac fel y gwelwch chi, mae'r gleddyf wedi ei guddio yn y ffon. Roedd hi'n boblogaidd efo'r byddigion so gwmpas yr 1880au, fel arf i'w hamddiffyn yn erbyn dihirod, ac fel ffon gerddad wrth gwrs. Wel, mae teclyn wythnos yma yn edrych yn berig o ofnadwy, sy'n licio weld o mewn dwylo dentist, ond rhywbeth i wneud efo anifiliad ydi o, a dyna di'r cliw i chi, oce? Mae o'n ymestyn a mae yna biga poenus iawn o'r olwg ar ei flaen o. Felly be ydi o? Gyrwch eich atebion mewn i Facebook a mi gowch i'r atab ar y wefan. Diolch, Gareth. A diolch i chi am wylio dros y 6 wythnos dwytha, achos dyna hi am y gyfres yma, ond cofiwch, da ni'n dal i chwilio am greiriau a straeon. Anfonwch nhw ato ni drwy dydalan Facebook. Cofiwch hefyd y bydda i yn parhau i flogio o'n achlysurol, jyst i gadw pethau'n ffres, ynde.